Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 21 tarík, 4 mac, 2025, cómbaror hóboror máze onora beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorismot bagi AA miliyóre Bangladecór Bandorbon elakat máze Mog ókkol loiyóre tarár faní kélar festival zibá asé íba gorór buli hoiyóre Bandorbon elaka zennán asé ennánore kobza goríbolla planning ókkol goríyóre zar. Terrorismot bagi AA beci beci zulum ottacár goríyóre zar, zetará niki óiya noóiya elzam lagaiyóre terrorismot bagi AA ziyól mariyóre raikké ítarare. Criminal military sorkare háwai jahásor hámla goríyóre zonor zoriya lattát hokkán zagat máze behusuri fablik ókkolor moot. Bangladecór tottawodayok sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóre UN loiyóre miliyóre Rohingyar mamalare zeto taratari fare eto taratari faisala goríbolla mocuwara goríyóre giyé. Hóboror kúlasa. Ei terrorismot bagi AA Bangladecór Bandorbon elakat máze beci beci majority hísabe asé de Mog ókkol, ei ítarar festival or máze faní kélar zibá asé íba miliyóre faní kélai bolla buli hoiyóre zennán niki ekkán ayozon goríyóre giyé, yíanor máze ítara ei yíanor bahana diyóre ítara ei terrorismot bagi AA Bangladecór e Bandorbon Rimakri Mog zetará asé ítara ar Tenci elakat, Bandorbon elakat máze Mog zenin asé ínin só miliyóre e ítara Arkan state ot ehón 17 wán tonottún 14 wán ton tará furafuri kobza gorónor fore e Bangladecór Bandorbon elaka yíanore kobza goríbolla ei terrorismot bagi AA r torfóttun mocuwara goijjé de íbar máze hotá hoiyóre giyé buli hoiyóre hóbor fa giyé. Héndilla aró e Mogor faní kélai íbar máze Bangladecór sorkaror torfóttun security force ókkol kayem goríyóre ítarar safety and security lla buli hoiyóre diyóre zadde ennán Bangladecór torfóttun báfi sintiyóre beci beci zoruri buli hoiyóre e Bangladecór Jomatul Islamor Secretary General and former Member of Parliament Miya Gulamor torfóttun ennán Bangladecór sorkare zekkán niki security force kayem goríyóre giyé ennánor uore totally inkar goríyóre giyé. Karon kiyólla buli hoilé ze Mog ókkol ar military ókkol miliyóre e añára Rohingya báiyain zetará niki mozlum beci beci zulum ottacár háiyóre aiyér de ítarare hás goríyóre Mog ókkole beci beci zulum ottacár goríyóre aiyér de e Mog ínine e Bangladecór Bandorbon elakare kobza goríbolla kucíc goríyóre zadde yíanot Bangladecór sorkaror torfóttun action loiyóre zon nan beci beci zoruri óiye buli hoiyóre hoiyóre giyé. Terrorismot bagi AA Busidong cóorot máze ze cómot máze e military sorkar loiyóre larái goríyóre zar e cómot máze ére olfo goríyóre accíl de Rohingya ókkolore behusuri Rohingya ínore óiya noóiya elzam ókkol lagaiyóre tuáñra military hamot goilló, tuáñra Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r dol íbat goilló buli hoiyóre endilla noóiya elzam ókkol lagaiyóre dóri nigiyé de ítarare beci beci zulum ottacár goríyóre zadde. E zulum ínin bordac gorí nofariyóre sairgúa Rohingya e ziyól hánattún zaiyé de ítarare terrorismot bagi AA r member ókkole tuwaiyóre dóriyóre mari félaiyé buli hoiyóre hóbor fa giyé. Endilla yar ageyó Aprilor 13 tarikká e terrorismot bagi AA ziyól hánattún 20 zon Rohingya zetará niki e ziyól hánattún dáiyore giyói ítarare laçí loiyóre héndilla ítarar guli loiyóre héndilla aró dhoilla dhoilla jinis ókkol loiyóre héndilla bordac gorí nofare de héndilla cúndor goríyore háñçi nofare de héndilla goríyore mairdór goijjé buli hoiyóre héndilla yó lekíyore aiccé de asé. Héndilla hás goríyore terrorismot bagi AA torfóttun e Arkan state ot máze hás goríyore Mondu Busidong cóorot máze olfo goríyore Rohingya zetará asé ítarare systematically dhoilla bodhoilla torika loiyóre beci beci zulum ottacár goríyore aiyér. a criminal me online or military sorkaror torfóttun Lattat made hawai jahazor hamla goríyore zonor zoriya e military sorkaror torfóttun Bormar made busal óiye de yiánor zoriya temporary loraire bondo goribo hoónor foreyó Lattat made e military sorkaror torfóttun hawai jahazor hamla ókkol goríyore zar. Héndilla Mandalay dañor Ambazi Township or made e military sorkaror torfóttun hawai jahazor hamla gorónor zoriya 13wa maincór moot, 11 zon manúic beca beci zohóm faiye. Héndilla aró Sagaing dañor Memu Township ot made yó e military sorkaror torfóttun hawai jahazor hamla gorí giyé buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla e military sorkaror torfóttun Lattat made endilla hawai jahazor hamla goríyore zar dóile behusuri public ókkol beca beci luksan ór. Héndilla aró itarar gór bari héndilla tanattún zoruroti lage de jinis ókkol héndilla public ókkolor beca beci luksan ókkol óiyore zar buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla hás goríyore NUG sorkaror torfóttun Bormar lói dhákor dec ókkol zinní niki asé ar duniyar made powerful dec ókkol zinní niki asé, inore e Bormare cántir torfe aníbolla e hás goríyore e military sorkarore hawai jahazor hamla no goríbolla pressure diyore zaibolla aros goríyore giyé. Bangladecor toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyore dóni UN or lamatokkar Secretary General for Peace Operation Jens Pierre Leikronius loiyore dola óiyore mocuwara goríyore giyé de ibát made hás goríyore e Bangladecor sorkare over 1 millionor uore mozlum Rohingya ókkolore sahara diyé de yiánor made beca beci cukuriya zanaiye. Héndilla aró e Bangladec oddoni UN miliyore e Rohingya ókkol furafuri hók loiyore zar farat made, zar górot made tei tei zagói faribálla. Héndilla e Rohingya orot tokkar conference ókkol muúntun óibo de inor made e Rohingyar mamalare faisala goríyore zaibálla hotare tuli dóribo buli hoiyore giyé. Héndilla Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun UN or Secretary General Antonio Guterres Bangladecot made hás goríyore Rohingyar mamalare faisala goríyore zaibálla sofor goijjé de yiánor made beca beci cukuriya zanai. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.